Link Starto. Ha llegado por fin el DLC de actualización, hay que poner pie en eso, de Sword Art Online Minecraft. Pero la temporada progressive, bueno, eso. Y ya está aquí. Vamos a hacer su nueva misión. No fastidies que solo va a haber 4 temporadas. ¿Bosques de Plutón? Oh, esto va a ser bonito. Wow. Bien, bien, bien. Por lo que veo, se van a centrar en Capseed, básicamente en Halo y en Minecraft, ¿vale? Ya que está Mito y también está la versión Capseed de, bueno, de este que estamos viendo ahora, que es Alice. Bienvenida. Pues venga.
Vale. Venga. Dime que es una misión de... No, cuando pasa eso es que va a haber cinemática, así que cállate. Bueno, me callo yo. Me estoy llevando... Bueno, vamos a escuchar. Lo que salga. Ah, pues no. Vamos directos. Hace mucho que no voy con Alice ni con... Hace mucho que no uso estos, ¿eh? Entonces... Venga, vamos a usar hoy Asuna. Perfecto. Y las florecitas que conseguimos en la anterior... en la anterior misión. Venga, vamos. Uf, vale, a ver cómo vamos. Yo creía que íbamos a hacer algo más por ahí, una cinemática o algo, pero bueno. Adelante. Uy, espera, no es por aquí. Que no es por aquí. Es por aquí. Por aquí. Listo. Uf, aquí va a haber peleas. Sí, ¿ves que lo sabía? Eliminado. ¿Queda alguien más? Sí. Lo tenemos. Calla.
Cambiemos de prota. Fuera. ¡Hala, qué bonito eso! ¿Lo habéis visto? El fondo. ¡Wow! No tenemos que ir todavía ahí. Joder, que ir ahí. Es precioso. Podemos seguir. Intercambio. Vale. Le toca a Kirito. Genial. Acabemos con esto. Bien, sigamos. Oh.
Victoria. Genial. Ah, sí, sí hace. Y la siguiente, si puedo luchar con Ugeo, mejor. Oh, nuevas armas. Perfecto. ¡No! Listo. Luché con Ugeo en esta ocasión. No lo mostré porque quieras o no, pues acabamos de luchar. Pero tuve que repetirlo todo de nuevo por culpa de, bueno, de la red que tengo donde vivo, que es un poco basura, no, lo siguiente. Pero bueno, al menos has conseguido algunas armas nuevas. Espero que no te cortes. Otra vez. Uh, el rey maldito. ¿En qué chulo se pone ahora? Seguro estaba haciendo algo malo. Es precioso, ¿eh? Sao, Minecraft de noche. Bueno, en realidad están los decorados de esta serie, pero me voy a callar y os dejo escuchar, venga.
Perdón por el movimiento. He movido un poco el pie. Jope, qué guay. Es precioso esto, ¿eh? Literalmente hemos estado hablando un poquito por aquí. Wow. Wow, wow, wow. Genial. Pues ya tenemos el primer capítulo nuevo listo. Qué guay.